uthinte izindebe zethu ngalo ilahle lomlilo thinta izindebe zethu thinta izindebe zethu esithinte sidlulele kulenye item kunento ethi kimi mangisahleli phansi. We are from different corners of the battle. Sisuka empini sonke. Kukhona de besophondweni, abanye bese center, abanye bekuleli yaqala. Iqiniso lithi impi bingashisi ngokufana. Kukhona beze becelebrate ngenxa ukuthi banqobile esayidini labo. Kukhona beze bethwele ngohlaka ngenxa ukuthi bashayiwe. Sesibonga uNkulunkulu ukuthi leli bandla noma selishayiwe uma like lafika kule Gilgal uma like lafika la ilonda zelash njengoba ngihlabelela nje kunelash lomlilo lisothinta abantu namhlanje. Abanye bathathela imessage besahamba kodwa namhlanje imessage yami kukhona abantu abathathele izinto ziyabuya namhlanje. Sibe isikithini Jesus. Njengoba sihlangane asizubuyela sifana. Hallelujah. Hallelujah. Awutshela makhala uthanda ukhona lo mlilo kulendlu. Sisentshukumeni ukhona lo mlilo. Ukhona lo mlilo, ukhona. Ufika endaweni right. Kunabanye abafika belimele ukwedlula wena kwathola ukuthi ibhalisamu likhona ngoba lilandiwe kwakhiliyana.
ngathi kuney'ngelosi ezehla zenyuka yirabhi yiloo nto. Asikhubeke. Kodwa khona umuntu othi ngizwa amandla engiwagcine ngo-2014 ngiyezwa yabo ngizimhobo omnyamalalinya ngilizwa selfie asekhona lawa mandla. Angiqhubeke nohlelo ukuthi wena usuke wacabanga ukuthi wayibiza wena, kanti wabizwa uyiye kubizela etsimini yakhe. Yingakho ethi ngakubona ujanga egazini lakho uthi ngase ngiyehla-ke ukuze ngizokusindisa. Wenza imistake uSathane washaya wena, ngoba kuleso sikhathi kukhona into ezokwenzeka ku-2015. Wenza imistake uSathane wafalela wena ekhoneni, kanti akazi ukuthi ubasumlile endlini yakho. Wenza imistake uSathane wavimba wena. Ngiyahlupha labazalwane, nina nenzana zathi ukholwa ngokwenu. Funa ukubiza kahle le nto ngiyasemadadeni le school semadadeni ezweni lenhla sibhedlela sazo. Ithi angihlale kanjani ngiyahlanga uma usungijove ngomjovo oyinhlanga. Yabona bangela khona umuntu ozwa amandla ahlale enyaweni. Ithi bese ngithi ngiyayeka ukushumayela, kodwa ngenxa yalawa amandla sengiyasukuma. Nisizeni bafethu
Shatamasa. Shatamasa.